Police Report. Idol Dennis, please come in. Ano ba rin drug suspect iti natiling babaeng ti drug bypass operation iti siyudad iti barangay 10 Manalpak, Sorsogon, Ilocos Norte. Tinadakamat nga operasyon ket invite iti PDEA king kasamitan iti PNP nga subject may nga civil engineer Idol Lawrence. Iti kalman barangay Kagawad iti natiling iti pinili tatan iti Nyarumet iti target iti pulisya nga drug suspect iti barangay Manalpak, Sorsogon, Ilocos Norte. Ti akusado suspect ket agtugan do patapulo ket tanlo baro kaya nagindeg iti barangay 23 San Andres Sarat, Ilocos Norte nga dati isuna Idol Lawrence nga gijan at temporaryo gijan iti barangay 10 iti Sorsogon, Ilocos Norte na alakin ko na nagatangkin ko na iti mindsa nga shield transparent sachet nga may pagorok naglawan iti Cebu bayan tinagbalin nga police posture buyer Idol Lawrence iti inventaryo iti PNP may sapay nga open transparent sachet lima nga heat shield transparent sachet nga naglawan iti Cebu tinaalakin ko na na-recover pa iti PNP to 1,000 peso bill ken lima nga Google money nga nasari iti renting nga bypass operation para mampay iti wallet ti nakamatata nga drug suspect naalapay iti men nga heat shield transparent sachet na naglambi may pagkakma Cebu iti may nga Mentos Tintan Idol Lawrence isa takisansalan dito na nakamatata nga pakete ti droga agraman ti may nga improvise shovel dati pagkakasayon ko dyan na ti shovel Idol Lawrence iti operasyon iti PNP ket imatangan iti officials ti barangay all in all umabot iti 3 gramo nga daan iti drug price nga 20,400 pesos iti dagop dagiti naalakin ko na nga ebidensya iti drug bypass operation. Second iti PNP nagdaos bud lang nga nagpinagreklamo ti piskalya kalpasan tinadakama sa tanga operation. Kabayatan na iti update iti pinili in bangad hepe ti pulisya nga ti barangay Kagawad keta dati nga drug surrendering ken dimalang pa iti drug testing iti lang kalabes babayan iti Kidao iti ama iti ili nga amin nga barangay officials dimalang iti drug testing ket nagposible iti Idol Lawrence tendency iti ang kami iti PNP nga sumukon ken ilikligan na iti illegal na aktibidad na ngayon saan nang kaskaso iti awis iti PNP kaya di second time nga agpa-drug test na kuma nakidkiden nga nagpa-drug test na nakamat official iti barangay ket nagresulta nga orkatan iti panipakatandan iti drug bypass operation nga nagresulta iti na panakatiliw iti naminsan pa nga aldaw Idol Lawrence. So marasakan iti PNP kapag nagbaling nga bunga dito naramid nga pa nagtiliw kada kita daan tindigan aktibidad iti panagwaras ti droga iti probinsya ti Ilocos Norte. Dati pa lang iti damag yung tinadaw malabot na mismo ti INTPO Idol Dennis Alitio tatak Armen. IFM News. IFM News. Police Report.